Lamsogo friends song jotono no tini chwng phaidi nai nailainai. ONGC ni rok apply khaijak, hwnkhe nirokni merit list nokhala hade nokhaya de, bohai rokno check khaigwi nailainai, bahai khe check khainai bohai rokni bagwi phaidi nai nailainai. Nirok channel o kwtal khe subscribe khai chaya koto hwnkhe subscribe khai tonglaidi, hai khe notification rok, job notification, hwnkhe online form fill up rokni bagwi nirok bo channel ni bisingtwi jotono nugwi manai. Hwnkhe nirok Google o search khaidi ONGC merit list 2023 hinwi search khaidi. Hai search khaimani pore khe tabuk khe Anil Sir ITI, omo hai khe boni page tongnai. Boni pore khe ONGC Apprenticeship, Apprentice Merit List 2023, ONGC Survey Form 2023 for Final List. O jaga o click khaidi. Oro click khaimani pore khe tabuk nirokni page omo hai khe open wngnai. Omo hai khe page open wngmani pore khe nirok omo hai khe nirokni bumung rok nuknai ta. Hwnkhe sobse tola o thangdi. Sobse tola o thangmani pore khe ang direct nono website o thangwi phunukmani omo khe. Hwnkhe nini friends no share khai ta polaidi friends song. Hwnkhe tola o thangwi pai nai nailainai. Hwnkhe tabuk nirok nugwi mankha na, no more. Oro jaga khe nirokni information rok teibo oro jaga o, ONGC ni bagwi siwani bagwi naiha hwnkhe nirok details no poregwi nai manai. Boni pore khe merit list o nirok click khai ha hwnkhe nirokni merit list nuknai, nirokni bumung tongo de kwrwi de. Hwnkhe final merit list nokhanai, bo khe document verification mane DV, DV mane document verification wngnai, aphuru 10 October 2023 o wngwi manai. Hwnkhe medical fitness certificate rok nirok download khaina nai hwnkhe yang twi no khaina manai. Hwnkhe apply khai phinai hwnkhe bo apprenticeship ni, apprentice ni yang twi no click khaigwi nirok khai manai. Hwnkhe phaidi nai nailainai oro jaga ni tabuk list nokhamani. Hwnkhe merit list nokhamani no bahai khe nainai hwnkhe tabuk nirok click khaidi, merit list o click khai ha hwnkhe omono download khai manai. Download wngbai paimani pore khe tabuk three, tang nirokni haikhe bumung tong de nai manai. Hwnkhe nirokni omo hai khe bumung nuksinai ta, email ID, application code, boni pore khe bumung candidate name, boni pore khe candidate email, mobile number, hwnkhe opportunity name, mane nwng bo post no apply khlai bo hai rok oro nugwi manai. Bo post o nirok, list koplo bo hai no nuksinai ta. Hwnkhe tabuk nini bumung no nwng search khainai hwnkhe o jaga sobse sakani go thangdi candidate, PDF ni bumung rok swijak nukmani ganda ni o jaga ni, Google Drive ni plus chino tongmani boni ganda rok search khaidi o jaga go nini bumung swima hata nini bumung, kono kok, ang example ni bagwi nini phunuknai Debbarma ang search khainai tabuk Debbarma hi search khaikhe boni pore khe search khaidi, search khaikhe le omo hai khe nuknai Pallab Debbarma. Hwnkhe boni email ID rok tei contact number rok omo hai khe rojak nuknai ta. Hwnkhe bortomani go hwnkhe tomani go boni list koplo hwnkhe electronic mechanic omo hai ni go list koplo mani rok nugwi manai. Hwnkhe hai khe nini oni bumung rok search khai nai manai. Tei nini oni friends rok no bo share khai ta polaidi friends rok nirok omo hai khe, information jephuru mangwi tongmani bagwi channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi tei subscribe khaigani ta polaidi like share subscribe khaigani. Hwnkhe je nini oni friends rok no share khai masa share khaidi friends rok nirokni support omo hai khe rwlaidi. Jotono hambai.